side so, you see na person that wey dem dey try for give small attempt for inside this palava. And tori talk say wetin, three people dey get serious cut for inside this palava. Eh, papa, eh, make all man open yi ear for hear. Come good country peoples, I throway salute for all man wey e don tanap just now for see the one wey we wan chakara am according to wetin wey e don happen for inside country. Tori dem, strong number dem, na yi we dey move am just now for inside that side for Yaoundé. University of Yaoundé 1, Ngoakelé, how wey dem dey call am so, fire e catch for that side for kitchen so, wey e give three people serious cut according to tori wey we hear. We go show wuna for that side, we go tell wuna too wetin cause fire so for inside that side. We go look too this palava for Northwest, that side for Akum inside Santa, wey e dey so, country peoples, dem say phone for that side e be lost, but just now dem don see new phone for inside Akum village. We go give wuna sef name and we show wuna how wey the process e be waka for that side. So country people, we look this palava Mazembe dem wey dem dey all side for country. We go look the one for Yaoundé wey their work e be be na for say dem take people dem so, send dem 6 feet and take their cargo run. We go show wuna too even some man wey e work e be be na for chop by force soya for ngondere dem, how e be dey work sotey e carry this ngondere dem enter inside house, take by force soya. We go show wuna. We go still enter for this palava driver dem for Kumba Mamfe road wey dem too dey vex enter palace for that side for Kumba so, because the man wey na yi shidon like president, yi too e don talk say e dey compare with Etoudi for that side for power. So we go look too how wey small rain don dey make so Wum road e don turn na different level now. Ring road, whether na ring wey e no dey go round, we go show wuna all for this palava. Come good for inside tori on top High Television wey me sef, His Royal Majesty Chief Dr. Onku Diman, na yi tanap e dey chakara tori so. I glad plenty and I take style throway salute for all man wey dey follow tori trong trong inside Quarter 8 for that side for Great Soppo inside Buea here. Na Tamfu Claudine, e don hold injection again today. E tanap for backside. E go chook image for wuna eye time wey the time e reach. But before that time, e get for pass me mop inside machine so that I dey wan talk now, I go talk like His Royal Majesty. Clo, when we come back. Driver, bus driver, na okada people, business people, buy am sell am, church people, TB Joshua, even pastor, ashawo, truck pusher, minister, Kamamburu, Kakimbere, Pastor Tom, Grand Kumba, Ngengeru, even Ngengeru, hairdresser, soya man, small pikin, big man o, big mami, Tamara, Barack Obama, even Papolo. In short, everybody dey for the kongosa. No be lie. Driver, bus driver, na okada people, business people, buy am sell am, church people, TB Joshua, even pastor. As wuna see am, make we start am one time, one time. We start tori just now na for that side for inside Yaoundé, side wey dem dey call am say Ngoakelé, wey na university for Yaoundé 1. Serious fire wey wake up for dey so, country people. Na yi that. Na inside that side, na side for kitchen for University of Yaoundé 1. How wey you see people sef dey catch fire for that side so, you see na person that wey dem dey try for give small attempt for inside this palava. And tori talk say wetin, three people dey get serious cut for inside this palava. Thank God say no man e no swallow birth certificate, no man e no go 6 feet for this palava fire. Wey na wetin cause am so for that side, according to how wey dem explain am, say na gas bottle wey whether na wetin happen na for dey wey fire e start before e wake up for that side for kitchen inside University of Yaoundé 1. wey dem dey call am say Ngoaikele so, country people. You see how wey e dey still spark sef, how wey people dem see am for that side. All man be like that so, hala na hala. Chloe, you go put small volume for up, make we hear too. We see am and we hear am as e happen for that side. 19. Jesus! Jesus! Man. Ngoa est en danger. We don see am, we dey also talk ashia for people for that side. Make all man e look out. We comot for Ngola, enter inside that side like say we dey go Abakwa, but we go stop for that side for Akum wey dey for road for go Bamenda so, country people. Yesterday, tori e be comot say wetin? Say fon for that side for inside Akum e be lost. How we dey talk so, dem say fon e go waka. Dem say when fon e go waka so, e means na bad one for inside that side. How wey fon e be go waka, but one time, one time, na him that, na fon that wey e go waka so for that side, country people, wey dem be dey call yi say wetin? Fon George Ngwashi Dikum the Second so, country people, wey e be climb chair na for 1958. That mean say e don knack 66 years on top chair like fon for that side for Akum, wey e last go waka yesterday. Country people, how wey tori e be comot for outside say fon e don go waka, e don lost for this palava. Na pa that wey e go na go so one time, one time, dem catch the new fon too for that side, country people. The sweet tori too wey e dey comot for inside Akum na say this new countryman wey you see so, countryman wey dem call yi Patrick Ngwashi, wey na yi be the new fon now for Akum people. Yi sef e dey so e be na DO or na DO, and e be don be one time DO sef for inside Tiko here, country people. Na the countryman that, as you dey see am so, wey dem call yi say wetin? Wey na the new fon for inside Akum, wey dem dey call yi say Fon Patrick Ngwashi, wey na yi now e dey shidon on top chair like fon for inside Akum people dem for that side. So we go enter for inside Akum just now. We see how wey dem be waka sef sotey dem find the new fon sotey dem catch am. Na him that we see how wey the waka e be happen for inside that side, country people, wey even Oga Governor, yi too e be dey dey so for this waka wey dem waka so go find the new fon. That mean say Oga Governor for West Region, wey dem call yi say Oga Awa Fonkam Augustine, e be dey for dey. Na yi wey motor dem too, you see armour motor dem, dem dey all corner so, yi too e be dey dey. Whether e be dey pass na pass o, or e be come na for see am say make e find am, because na civil administrator e comot wey dem catch am so like fon for be the new fon for inside Akum. Na yi wey Oga Governor yi sef e come so, wey dem do all this waka waka find am sotey dem come announce am for public so, after wey dem don do all kind discourse, dem waka waka find am sotey catch am so. Chloe, you go play am that so people wey dey hear country talk, dem go hear the part. We go hear the one wey we wan hear am, how wey dem go do the announce for the new fon for inside that side for Akum. Wuna hear am that so. Wà tsakam ntso ku enkan kun tetsɔŋ we. Mana leng di ne zenga wà tsakam ntso we wa kan mwana kun tetsɔŋ we. Kan we bale wena ne ba kan ga atsa ntso moto kan be mbongo abang ne chinje abang nza ben zere. Mazele. Ka besha. Ban be ze soson. Aiwa, kan ne ti shin ngwem cha ndung ne. Ka me zi ya shila. Ban be cha zong. Ka me len zi ya shila, ma be chi tong ne fita mo ban. Me ba me sin bun ga nyu ze ka be mi ya me nyu la. Bun wa lok ne mi ya me nyu. A bia ze mbia. A ne ze ze nze. Ka nyu ze be mi ya me nyu. A ne fonda mbe mun mbe ndie. Mba ka a Cameroon wey gi ye la Mbakum. A si nyu Mbakum. Mbakum li wa bun chiwa. Mba ka Cameroon gi ye si nyu Mbakum. A ngun Mbakum a ge nde e bun e chiwa. Ma bo tumbo mbo bagana. A bagana fonda. Bagana fonda. We should come out and witness this occasion. Please, let us come out and witness this occasion. Ma bo tumbo mbo bagana nke mbo te. Ma bo tumbo mbo bagana nke mbo te. A ne ze ze nze. Ze ze nze Mbakum. Ko bagana ga sa sho zagana. Le nyu za tsa ne mbo bagana di, a la tene di we. Ntsa la mandama. Ntsa mbe sa nta di. Ntsa la manfana. Za Mbakum a chi ne mbe ringa ka. Okay. Ma ju tembo bagana. Ko nguna da bun gonda. Ko nguna da bun gonda ne funge bagana si nyu ze. Ma bo mbo mbo bagana. Ne funge bagana si nyu ze. Ko nguna da bun gonda. Za za zene. Wen. Ma bong la ma leng ka chi ka ne kuna. A mun ta bun ka chi ze nyu za chi ne wa. Ka chi a ju tembo, ani ka chi ma ju tembo ma. To ba a, ma nyu mere, ma on fung. Za za zene. Za za zene. Ko ne fere, ko ne fere Mbakuma. Ko Mbakum fere Mbakuma, ma bo mbo mbo bagana. Ko Mbakum fere Mbakuma, ma bo mbo mbo bagana. Bagana fonda. Ma sila, nkan pe isi, nga a bagana fonda. Population ka chen ta we ba. Ka population chen ta. Tsa ben ba bi ne, bo ta mi ne tsa mba Mbakum ba china di we. Ma bo mbo nga ngun ma fonda mbe mun mbe ndi. A bagana ze nyu za ze re tsa ne. Yeah. Na that people dem wey dem be go out so, dem this, dem dey come back, dem don come back, dem don come back. We go now dey hear wetin wey dem go talk. Dem don dey come back. Bokwana, bokwana. Bokwana, ha? Ti jeune mbu e. Bo wi ba a bokwana. Mangiwa ku wi ba a tsona. Na the woman this no, Mom Cassie. Mangi lo ya wa bi na ngan man dik ne la wi no. Mangi lo ya wa bi na ngan dik ne la wi. A wi li. A wi ni up and down wi shi na bam ze she. A wi. Governor wi. Mangi wa yi ba a bo tsono le. Go. Say they know their new king. Yes. Call the name. The name. Yes. Name is Patrick Tse Ngwashi. We don see am how wey dey give the new oga for dey. Some people dey already give name say na Fon Ndikum the Third for this palava because e papa e be be na Fon Ndikum the Second. Na how wey yi sef e don lost so. Na yi wey the new oga, the new fon for inside that side for Akum. Just now, you sabi say na administrateur principal too for inside that palava so wey dey talk say na Oga Dio. And make we take style since we dey inside Akum, we talk small about this chair so. E dey so dey say pa wey e lost just now, His Royal Highness George Ngwashi Ndikum the Second, dey be put yi for chair na for number 5 day for January 1958. That mean say as e dey so, e be be na number 8 fon for inside that side for Akum, and e don knack for chair 66 years. How wey wuna dey hear am so, we take style talk about some other chief dem or fon dem wey dem be don be for that side for inside Akum, wey dem be don dey dey. We talk about the papa for the one wey e just lost, wey dem be dey call yi Fon Ndikum the First, wey na e be be number one, this one be number second, and the new one wey dem dey put am now, e be number third. E be don get other fon dem like Fon Atanga Nkenchang, e don get Fon Atanga Fon, and e don get Fon Tanifoh, e get even Fon Changwe, e don get Fon Chinelum, e get Fon Chebo, e get Fon Ndiku the First, as I talk am, and then e get Fon Ndiku the Second, wey na Fon George Ngwashi, wey e just lost just now. And na so wey small glad e don come back too for that side. Dem dey prepare now how for do the country fashion dem and even the coronate for fon for inside that side for Akum. We go dasso put we eye and ear for inside that side for give country people dem update and picture dem for thing dem wey go happen. Remember too how e be happen for that side for Mankon. E no be easy. Make we put ear and eye so so for that side. We look how wey e go happen. We comot for Santa subdivision or for Santa side, waka cross Bamenda, make like say we wan go inside Nigeria, because the way wey the road e dey, e dey like say na Nigeria we dey go. Na im that this palava dey so e don pass all man for inside Northwest. Dem say Ring Road, the road e no dey go round. Na womb road that, country people. If you don see some womb girl wey e don make marriage recently, you get for dash yi money. Plenty womb girl dem now, dem no dey gree go see their papa and their mami because of road. Na road that wey dey go womb, as you dey hear am so, country people. Take eye chop Christmas. Motor dem dey knack sef like 3 days for road, and rain just start na start o. Rain e just start na start. Na yi wey road e don wowo so. The road e don wowo. Like some boya get their fashion, country people. As you see am so, even bike dem sef wey e dey wan go for that road now, e no easy. Bike e dey comot, e make like say e chop na okra, e dey slice, slicing tackle for inside this palava. So na im that wey motor dem even for carry die body so, country people, na on top bike dem dey carry die body. Kind kind chop, people don dey complain say chop e dey spoil all for farm, because say for carry chop comot go for market or for move chop for inside Wum go for that side for Bamenda, e no dey easy. And e dey so Wum na the capital for Menchum Division. That mean say na capital town, na big big town, according to how wey dem dey talk am so for inside that. You see how wey dem dey struggle na struggle for carry die body so inside this palava on top okada. Well, for 2024, no be for 1968, no be 1917, in fact, no be before independence. This one na 2024 for big big town, administrative capital for Menchum Division, Wum. Na the road that wey e dey go for dey so, wey you dey see dem don carry die body like say na that time for German man e time, wey dem be dey carry people na on top bamboo dey cross. Well, you go see fine fine Wum girl dem, fine fine Wum girl. You dey wan marry someone so, e just tell you say you get for go see my papa for village, you get for go give oil. You just see the road, you postpone the project. You say, "Baby, make we do come we stay. Make we just stay. We wait dry season." Because any girl, any Wum girl, as dem never marry the dry season, means na next year again. As rain don start so, na next year again wey dem go start talk marriage. You go do only come we stay. Dem go run ya Tiko Douala road, Tiko Douala road. Under come we stay, under ago, because of the road. No blame the man. No blame the man. Na the situation for go Wum, e talk ngi critical. Make I talk small Wum talk. Situation ngi critical for that side so for Wum. Like how wey dem go say for this palava so, nkwe nkoko omo. E don bad na bad for that side. We comot for inside Wum just now, enter for that side for Yaoundé, country people. Wey the tori too wey dey comot for that side na very bad tori. Ketu dem, dem don put hand on top some very bad man. We go call am so, say na very bad man. Wey the man e work, e get PhD. and 2 years experience for di chop by force soya for smonga dem inside that side so, country people. Na im that. This countryman wey e wear green T-shirt so, e get PhD, e dey fool smonga dem like say e wan give dem work. E say e be diplomat, na so dem dey call yi. E go talk say e wan give you work, and e be di work e complice na this other nga wey dey corner, this other nga wey wear kawe so like some rich ngondere. E dey fool small girl dem, e fool dem. E talk say dem dey give work. E get Facebook page sef wey dem don create and dey talk say people dem wey dem dey find work, house help work, this one. Then e go say e go do interview. Wuna dey come so. This one sef na mami wey e come with e pikin. Dem no know how wey the man do, e fool the mami, e leave na the pikin yi and the man for inside hotel. Na Facebook page that wey dem dey talk how wey dem dey give house help work, this kind work, this kind work. Wuna dey wan come so, when you go meet up inside room, e dey tie your hand, that pieces clothes dem so, e dey use am tie your hand for bed. E do by force chopping soya for this palava so, country people. Very bad man and bad woman for inside that side for Yaoundé. As you dey see am, plenty of their victim dem, you see dem dey use knife sef dey cutting your hand, frighten you, warn you, use by force. Na the ngondo that, yi and the paddy man so, 26 years old man, na even petit frère I dey call yi man. Na small boy. Na small boy sef I dey call yi man for no waste name say man. Na rope that wey dey use am so tie pikin dem for inside that side, dey chop their by force soya so. Thank God say Ketu dem for that side, congratulate for Ketu Red Cap for inside Mfoundi for Yaoundé for this fine work wey dem do am so for put this one dem down. And e dey so, dem say this man e don dey work na 2 years just now wey e dey inside this business for dey do this rough work for inside Yaoundé dey, country people. We comot inside that one now, klo. We so so remain for that side for Centre Region. Go for that side for Mbalmayo. Mbalmayo na town too wey e dey for Centre Region. E no dey far away from Bamenda. Na yi wey dey catch thief people dem. Thief people dem wey their work na for dey kill people dem, take their okada, go for burying ground, dig am. Na im that. We enter for inside that side, how wey Ketu dem dey hold this boy dem. So dem dey show how wey dem be kill some okada man, take e bike. Na yi wey dem dey show how wey dem chook knife for e back neck. So country people wey dey on top bike, that mean say one man e dey come like panja, e come climb on top bike. When e reach for junction, all the mazembe dem comot so, and na so dem dey thief thing dem, thief motor, thief bike, thief telephone, and dem be get their complice dem. Na dem that so, country people, dem get their complice for Yaoundé. Wey when dem thief for Mbalmayo so, dem dey go one time for there, their complice e dey flash the phone, e dey do this kind thing. Na how wey Ketu dem too for that side for Mbalmayo congratulate for this good work wey dem do am so. And this Ketu dem tell we too say this mazembe dem, that mean say dem get association. Dem get association for Mbalmayo, for Obala and for Yaoundé wey dem dey operate. Na yi wey this one dey talk how wey dem dey go dig burying ground so, country peoples, move bone for inside, sell am so for inside that side. Then some one dem, when dem attack you, dem dey kill the okada people dem sef. Dem go sell their parts dem for that side for Mbalmayo. Say dem get association. That mean say for Labour Day sef, dem almost print T-shirt for this palava so, country people. Dem dey attend their end of year. Association of Mazembe, association of thief people for inside that side for Mbalmayo. How wey you see the palava so, country people? Situation e don really bad. E nyaa all for that side for inside Mbalmayo, Centre Region. Thank God and congratulate for Ketu dem. Even though dem say the two people dem wey dem dey for Yaoundé wey their work na agent dem wey when dem happen so for Mbalmayo, dem dey carry the cargo go with am for Yaoundé. Ketu dem, dem talk say dem don still open eye. Dem must catch these two peoples. Dem don set trap as dem don run. Say dem must catch dem. So we comot for that one, come back inside Southwest. For this side for Cape Town, country people, wey clando driver dem, that mean say driver dem, dem be vex. Driver dem vex, dem go for that side so for palace for inside Kumba, for go tell Fon Mukete say wetin, play wey e dey so, e don nyaa na nyaa. Make we enter for that side for Kumba. Na yi that. Na Fon that e dey talk so, no be for Bafo woman dem wey dey run come tell yi welcome back as e be come back, na lie. Na drivers dem dey say we no go gree o, we no go gree. Say na wetin? Dey say the man wey dey be sidon dey make yi president, as president of Mamfe Kumba Road Drivers Union, the man don wake up, e talk say na yi and Etoudi dey dey compare shidonging for chair. E say na yi and Etoudi dey dey compare who go stay pass for power. Dey say na lie. Say 10 years pa, we be make the pact na for you 10 years. Dey say yi mandate sef as kunkuma for drivers union, e don expire, but e dasso make mago mago. E go make mago mago. Dey say e dey work sef with DO, e dey work with administration. When e make so, e say dey go organize election next week. When next week reach, e talk say DO don talk say e no wan see election for yi eye. Dey say when e make so e wan talk, dey talk say administration say dey over busy, dey no get time for trade union association election. Na so dey don dey postpone election three good times. Na yi wey as e dey so dey vex, dey talk say na lie. Dey say Pa Senator, His Royal Majesty, e must do something before something do dem so for Kumba Mamfe Road. Na yi wey dey comot, dey enter road so, enter for that side for palace, talk for paramount chief for inside that side for Kumba sotey e finally hear dem. E talk say e don hear dem. Clo, make we first take na paramount chief for inside this palava so, as e talk say e don hear their cry, e go see wetin e fit do. Wuna hear something. Good morning. So wuna be welcome for this palace. You know, the palace is open to everyone. And I dey here today, na just surprise say I no know how wuna know say I dey, but I dey here today. And yes, and I glad say wuna come at least when something don tight, so you wan talk to talk. E good say make you fit talk, and palace gate dey open. But I don hear the thing wey you don talk. I go definitely talk with the SDO, talk to yi, I report the matter to yi, make we find a solution, what is happen. And of course, I see say na DO Kumba, na DO Kumba 3 wey e don write. So na the administration, they probably have their reasons. But the reason also the palace is here is sometimes is to mediate and make sure that there's peace in town. We want peace. We want that make people dem continue for go Kumba, Mamfe, make transportation continue. So life goes on normally. So as wuna don come for me, I no fit leave this matter so. I go take the matter up. Na voting year this, make wuna all register. We want make we support. We want peace. Make wuna support, make this Kumba be a peaceful haven. This na place where everybody dey vivre ensemble. Everybody dey together. You no dey beg for money, you dey wan work your money. And if wuna wan choose representative, make that representative be na person wey wuna sef sef go choose am. So if wuna don come plenty so, I see motor, I be dey upstairs, I see motor dey come, I say, na wetin this don happen? We hear how wey chief e talk for dem. Chief say yi sef e just come na come. E no even know how news e reach this country people. Say e don come make the driver dem now dey tell we if na say dem be dey wait make 10 years e clock before dey cry, or na wetin make am since wey this thing dey happen, dey never come for palace. Wuna hear am. We vex this morning time. E be as a climax for our own vex. This vex don be since. E dey bubble for down. E just woke up the morning time. I say, Papa dey here, make we meet up yi. Papa Senator dey here, make we meet up yi. This man, this president don be for chair for 10 years. And for that 10 years, E never call no general meeting, no election. So yi mandate be finish for 6th of March 2024. So e still hang for dey. We wan tell yi say make we go for election. E dey go meet up administrator dem. E come back, e say election no dey. Administrator tell we say election no dey. E dey come tell we say e don put administrator dem all for yi hand. E dey tune dem like Lakeside Radio. E dey tune dem like Lakeside Radio. E dey come dey curse we. Say we no fit sleep for yi dog kitchen. So, Mr. Ayong Batwa, we want now, we want now make e call the election. We want move to election. We no want violence. If na violence, if na violence, we don move yi. We no want violence for Kumba. Kumba na peaceful town. We no want violence. We don hear how wey dey talk am. We too, we waka go find this countryman wey e be be president, whether e still dey president or e don comot president work. But so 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 e talk say these people wey dem dey waka make noise, dem no be member sef for inside this union. Dem just waka dey disturb place. Make we hear how wey president yi sef sef e talk am so. I thank wuna very much for this interview. Wey this interview go bring down some pressure for people their heads. We na Kumba Mamfe Highway Drivers Union, and the people wey dey protest, dey make noise all place say I don tie for chair, I no wan go down. They are not members. They are members of association. They are not members as far as the union be concerned. And I think say when dem talk about election, na me I write to the DO of Mabanda say my mandate don expire, my time don end. As per the document, e mean say my mandate wey be start for 2019, e dey expire for 2024. So when I be call the election, I be call the meeting, the labour delegate for Kumba, e say all members wey dey work for Mabanda Park, we dey section by section. Kumba Mamfe Highway Drivers Union dey, Kumba Nguti dey, Kumba Konye, Kumba Tombel, Kumba Batibo, all these five lines. But na only the Kumba Nguti line say dem must partake for the election. And according to the constitution, e dey talk say a member must be na man wey dey partake for every activity of the union. If you ask the DO of Mabanda, e go explain better for you. Say Nguti line na Nguti line. They are not partaking in any activity concerning the union. That is why last time I talk with the SDO, I say, when, like, for example, today, Labour Day dey, you don give a document, say make the Kumba Mamfe Highway drivers, dem come register themselves with 100,000. Now, na only me one I don carry that burden to come give the money. You give me receipt. For 20th May, the DO for Mabanda, e give we document. We comply as administration be concerned. So why e be say these people wey dem dey under me, dem no dey partake, dem dey work their money by themselves, like the Kumba Nguti, dem dey work money only for themselves? E say then I need to do something. So SDO advise me. E say me sef I no know my power. So na people wey don, because power no mean say I must hold dem with power. I must always call dem for meeting like other directors. I go write to the DO. I say this thing get for pass so, but the DO dem just sit dem quietly, say make the thing pass as e get for pass. But not because say all this time we get crisis for Amba up and down go mean say we go continue go leave things dem make dem go like that. Dem finally comot go write for the paramount chief, dey explain for yi say me I no wan comot for power. Even if tomorrow dem call election, na my members of the union wey don dey always contribute for their this thing, for their dues, na dem get for partake for the election, no be any other person. Because last time the labour delegate talk say make we keep constitution aside. We no fit keep constitution aside because na by that constitution dey give us power. If not, because even some of us we don comot for the union. Because we dey work, we dey spend am, we dey spend money too. Administrative problem dem. Tomorrow this one come support, support, support. We dey get as a union. But dem work their own money, put am for their coffers because government no fit write book for dem. But dem dey come talk say me I don talk say I no fit comot for power. I no fit comot for power how? From we wey form the union no mean say I must remain there. If my mandate don expire and e show say I no fit go again or another person win me, e go take over. So that I be very As e talk am say e no fit comot for power how? But countryman, This particular people don talk say you don dey work with the SDO or na DO, you don dey work with the DO, you get administration according to how wey dey talk am. Say you be don talk say administration dey inside your pocket, na you dey control am. So wetin you fit talk palava DO for Kumba 3 inside this thing wey e dey happen so for Kumba Mamfe Road park driver dem? Make we hear. E no fit pass so bad because even me too, I go blame the DO. For all place wey I don waka for training more than 10 years today, I never see DO organize any election. I never see am. Na labour, the union dey organize election by themselves. Then dem bring am for administration, make dem conduct am, make dem see say e pass free and fair. I go for DO tell dem say these people don carry register 81 of them. And I be don deny say I no fit register because I never see no registration of a trade union wey dey be done in the office of the DO. I deny say I no go do am. But after while, e remain 2 days to the voting day. I say, okay, if I no wan go register now, e go be like say I don ignore administration. As dem say make we go register, I go now with my list. I register 200 persons. So that in that course of registering 200 persons, na wey the labour delegate dey inform dem say, me I don carry register 200 persons. So if I say make dem too add, dem even go right to the extent of involving taxi people. Wey some of the taxi people, they are not interested in that game. Because we get several meetings, several seminars with them about trade union. You no fit take another man from another syndicate, you add am for your membership. And some people go register for them. I be go for there say, me as the president of the union, I must get the list of the people wey dem don register. And DO refuse to me say na yi must get the list. As we hear am, na so we too we see am. We dey that so with Ngando wey dey hold am so for that side. After wey dem be do march, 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 so dem comot go hold Ngando with the SDO and even mayor. So we go last see small time wetin be happen for inside that side for driver dem for Kumba Mamfe Road inside K-Town. Country peoples, na so we take am end tori today for this palava. Sabi say every day na wey tori e dey come back 9 o'clock for night on top High Television, wey we dey chakara the tori as e happen. With me sef, His Royal Majesty Chief Dr. Onkudiman, wey I don talk say I dey do my studies just now small time for be sango too, because na that one e dey give dough just now for outside. Before we go, how wey Tamfu Claudine e don hold injection again for hand for chook am for we eye. Sense tori for today talk say wetin? If you no touch bitter leaf, your hand e no go bitter. If you no touch bitter leaf, your hand no go bitter. Mr. Ngu Henry for that side for Abakwa, Bamenda, na yi send we sense tori so. Tomorrow na another day, we go meet up again if Papa God e leave am. Wuna bye bye.